Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Asik, tarik empok. Enak bener lagunya. Statue, statue. Woi empok, sini, joget statue. Nanti gua kasih duit deh. Hah, gua dengar ada yang mau kasih duit. Iya, gua kasih duit sini. Tapi joget statue dulu dong. Iya, ini gua kesana bang. Sabar ya, duitnya jangan dikemana-manain dulu ya. Hehehe. Iya, ya udah cepetan pok. Lagunya enak bener itu. Gua juga mau joget. Sabar nggak masih bang? Rame nih, nyebrangnya susah. Abang enak diem-diem aja di situ. Orang mah bantuin seberangin kek. Lah, ilok udah gede. Kagak bisa nyebrang sih mpok. Lagian gue lagi mager ah. Abis sarapan ketoprak kenyang mager jadinya. Ah, lu mah bang jahat. Masa ondel-ondel secantik gue dibiarin nyebrang sendiri? Nanti kalau gue ketabrak gimana? Ah, lebay lu mpok. Udah ini duitnya. Joget dah cepetan. Lagian nih empok, mana ada coba mobil yang mau nabrak ondel-ondel? Yang ada mobilnya yang penyok dong. Empok kan gendut. Hehehe. Ih, ngeselin amat sih lu bang. Udah mah nyawer cuma goceng. Pakai ngatain gua gendut lagi. Ingus sama jigong abang tuh belepetan. Dilap dulu sana. Jorok tahu, abang belum mandi ya. Bau kaos kaki tahu bang. Puek. Iya, bekas ingus sama jigong gua masih ada. Hehehe. Sorry. Abis kata mak gua kagak. Boleh mandi dulu kalau lagi pilek. Ah, kagak tahan gua bang. Mandi sana lu. Gua mau pergi aja dah. Bau banget lagi ya. Lala, empok, kan udah gua sawer, kok malah pergi? Curang oe, joget dulu, oi empok. Ogah abang, lu bau banget sumpah dah. Kenapa John? Ayah dikatain katanya badan ayah bau. Makanya mandi pakai Kodomo Kids Hair and Body Wash. Ada dua varian, yang satu tropical fruits, yang satu blueberries. Bikin badan kita seger dan wangi banget. Wow. Buat teman-teman yang mau juga beli di sini. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ayo bang, buruan pulang. Bang Joni bau banget, kagak tahan gua. Duh, ngejar kagak ya Bang Joni? Kok jadi takut gua? Ah, tapi kagak ngejar kayaknya. Udah ah, harus buru-buru ini sih. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, mohon maaf ye kalau Aye jarang upload. Soalnya susah bener dah sekarang Aye nyari ondel-ondel. Soalnya nih ye, kagak semua ondel-ondel pan yang mau divideoin. Nih, lihat aja nih si Bang Imron. Nih, Aye dateng nih, lihat aja tuh. Aye dateng dia malah kocar kacir sana sini. Padahal Aye datang dengan damai teman-teman. Tuh, lihat aja nih. Nih, Aye samperin nih si Abang Imron. Noh, lihat lah. Bang, oi, tuh dia kabur teman-teman. Dih, ngapa ye? Kayak didatengin ini penagih hutang teman-teman. Bang, tuh ya ampun, susah bener teman-teman. Padahal Aye cuma pengen minta joget bentaran aja, Aye sawer dah. Dia kagak mau tuh, dia kocar-kacir lari-lari ke sono ke sini, ya ampun. Gimana ya teman-teman? Ribet bener dah sekarang mah. Ada lagi nih teman-teman, Po Ipe namanya. Asal ditanyain kagak jelas banget dah. Nih, tanya nih. Po, joget dulu ya Po ye. Bang, lihat deh bang, langitnya cerah bener deh bang, kayak hati Aye. Oh, mendung begini Po, cerah bagaimana? Ah, cerah itu bang, ya ampun, enak banget dilihatnya, adem bang. Bang, ada pesawat no bang. Oi, pesawat, minta duit dong. Oi, pesawat, aduh tungguin. Aduh, pesawat tungguin bang. Bang, aduh bang minta duit bang. Ngapa sih Po? Minta duit bang sama pesawat no. Dadah, halo pesawat. Abang mah kagak tahu-taunya dulu pas dari kecil ya. Ayo suka minta duit sama pesawat, no. Ayo bang, mau ikut nggak? Ayo mau Uber ah, kali aja dilemparin duit. Ya kalau dilemparin duit, kalau dilemparin bom bagaimana Po? Kagak mungkin bang. Ya kalau dilemparin bom ya paling benjol apa lagi. Aduh, ini ondel-ondel kagak nyambung nih bener-bener dah. Tuh dia teman-teman, makanya Aye sekarang bingung dah kalau nyari ondel-ondel. Duh, soalnya kagak semua pengen divideoin, kagak tahu udah ngapain dia. Aduh, kayaknya pada malu ye. Padahal ya Aye sawer teman-teman. Ya udah, mohon maaf ya teman-teman pencinta ondel-ondel, tapi lain kali Aye cariin ondel-ondel yang cakep-cakep dah, bener-bener. Ya teman-teman, segitu dulu ya videonya. Makasih semuanya ye, dadah.